Llega desde un futuro donde solo existe la diversión. Tequilastron, la nueva sensación de Tequilas Discotec. Totalmente recargado. Ven a conocerlo este viernes y pásatela de pelos en el antro más chido en 500 millas a la redonda, con la presentación en vivo de la internacional Sonora Escándalo. Y checa, botella de Buchanan's Sky Vodka Ojinadora solo $40 antes de las 10. Chicas mejor. Los DJs más perros de la escena musical y todo lo que tú prefieres a la hora del party. Este viernes solo en Tequilas Discotec. Vívelo a lo grande. Te quedaría bien. En Tequilas Discotec, festejar es nuestra especialidad. Por eso este viernes 14 de febrero traemos en exclusiva para ti la presentación estelar de Alfredito Olivas. Plano el amor se acabó entre Además, Tropicalísimo Apache, la nueva imagen. Preventa en la Michoacana de las Cruces y en Tequilas. Reserva al 915-595-6156. Este viernes 14 de febrero, Alfredito Olivas, solo en Tequilas Discotec. El amor, vívelo a lo grande. Este viernes en Tequilas Discotec, vívelo a lo grande.